Kenapa Cing ngamuk? Bingung ke cuy. Kadang kakak bakat kenuang. Cing ngomong apa sih? Cing santai ke santai. Ditimpa ngomong di nguang aku. Nah ngomong ke Jani di nguangi ya. Tapi kalau curhat nih, Ada masalah apa cuy? mungkin lah kar bumi nih. Mau diundang anak kena corona. Besing megai, apa ya nih cuma gay nih. Dia tuh kenuangi. Adian cuma gane ama. Cing ngomong ama-ama, nih mai gak bisa. Nih banget Cing apa sing merana doge. Nah gitu ki kan demen. Cicing badan nih goreng. Beh nani marah berat. Marah pakai diange. Sabar. Sekan nih ke Solo sini Jani. Nah lu aku mau kenal nih. Betul lah nih. Ah mari ingat. Beh nani nih sama si Abin nih. Kan nih sekan itu ada balian nanti. Balang apa sih sekorang? Balian aeng. Aja nih kamu lunak raos. Nah nanti yang ini cuma kamen. Depan. Yakin. Nanggu bengal. Het. Yuk guys. Yuk. Anak siapa? Nah di itu ada. Ini sabuk pembeli nih, tuh kedang sepi nih. Kanang 2000 lagi turun harga diskon 50%. Kanang. Di kanang li. Oh, ya terus canang. Ada nih canang nih. Canang udah jadi. Jauh. Nih. Nah ini bang beli. Nah 5.000 yang gue bayar di tanggal tuh. Kartu tutup ke sini. Ini bonus. Ini nih bonus bunga full nih langsung nih nah. Wow. Apa ya guys? Itu mana bagian cilik nih. Kalian cilik. Wah nih orang aing nerang doh. Nih mainnya nih lurusnya nih. Kalau lampu merah belok kanan. Mau ada jembatan gitu. Langsung lah kiri jalan. Yuk. Dia ngaduk-ngaduk. Udah. Coba canang nih. Tidak takut. Kan ada sanda tamu yang apa sih nih? Diganti gue mini nih. Nah mudah-mudahan yang megang ada tamu. Itu ada bang Pak. Ini takutnya masih astu beli. Apa kali Gus? Beli yang ada takon beli. Itu mana bagian cilik beli. Oh pas ganti Gus. Ini dini rumah baliannya bapak nih. Antar Gus nah. Mana beli? Anjangnya beli. Agak ada tamu lumayan sih man dalam doko jangan ini. Bro, om saya suka bro. Ada tamu banyak main. Nak konang raos nah. Oh nih. Gus, main masuk nih Gus. Pak Jero bersiap nih, main. Tutup beli. Tenang. Biasa Pak Jero mau ngiring gini Gus. Tenang. Enggak lu Gus. Pak Jero. Tamu ini beteke nih. Gus. Langsung ngomong nah Jero baliannya apa kalau ketakonan. Oh nggih. Nah, mun kita beli kalau kalian lu nah, langsung berdini takon jak baliannya nah. Pak Jaro, dia mau takon apa solusi ini angon ngilangan virus krokonan ini. Tenang.
Tenang, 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 tenang. Menapis ulah sih Pak Jero. Ngoyong Juma. Ngoyong Juma. Ngoyong Juma. Depan. Run. Sapi nak. Tenang. Biasa jero balian memukikan rauk ini. Tenang. Ambak aku ngomong orangnya. Dikede. Ading telur. Pak Jero, tamu ini beteke nih. Mana?